Marriott at Noah Edwards sy'n cael y cymorth. Cei Connah'n hapus i gadw'r meddiant, chwilio am y bylcha. Hughes, Disney yn cynnig i hun, Disney. Mwandwe, Marriott ar yr asgell a'r croesiad. A mae hwnna dros pen pawb yn ôl, mae'n dod Rhys Hughes, Kenny! O! Ergyd gan Rhys Hughes. A Jack Kenny, wel doedd o ddim yn ei disgwyl hi, ac oedd o methu troi i gorff. Wel, dyna'r cyfle gorau hyd yma yn y gêm i'r tîm cartra. Poole at Hughes, y croesiad. Tuag at Mwandwe sy'n disgyn i'r llawr ond dim trosedd, medda'r dyfarnwr. Y peryg dal yna. Kenny at Noah Edwards o'n erbyn y postyn. Ac unwaith eto, cyfle euraidd i'r tîm cartra. Gwaith da ar ochr y cwrt Cosby. Noah Edwards traed cyflym ond i ergyd o yn erbyn y pren. Robbie Wilmot sydd dros y gicrydd i'r ymwelwyr! A doedd o'm yn bell. O rhaid i Ratcliffe fod yn effro. Marriott. Yr hediad gan Noah Edwards i fewn i'r cwrt Cosby. Edwards yn erbyn Iorwerth. Wel, mae hwnna'n gic o'r smotyn. Nac diwedd y dyfarnwr. Mr Williams yn anghytuno. A mae Chris Marriott yn cael cerdyn melyn am ddadla yn erbyn y penderfyniad. Wel, ar yr olwg gynta, oedd hon yn edrych fel cic o'r smotyn i mi. Josh Iorwerth yn erbyn Noah Edwards. Hughes at Edwards. Ac unwaith eto Cei Connah yn ddigon bodlon cadw'r meddiant. Chwarae am y neddgar, chwilio am y bylcha. Hughes. Edwards yn cynnig i hun ar yr asgell dde, ond Hughes tuag at Mwandwe. Mwandwe ar draws y cwrt tuag at Kenny! Ac o'r diwedd, mae'r tîm cartra'n cael ei heiddiant. Jack Kenny yn rhoi Cei Connah ar y blaen. Gwaith da gan y tîm cartra, mae'r gol wedi bod yn dod. Ond unwaith eto, chwarae am y neddgar. Y bas gan Rhys Hughes yn agor yr amddiffyn. A'r croesiad yna gan Mwandwe ar draws y cwrt. A Kenny yn y fan ar lle i rwydo. George. Yr hediad gan Hulbert yn un da. Yn cael y cymorth yn ôl gan George. Snaith o'r bel yn disgyn yn hyfryd i Hulbert. Hulbert o Ongleton! O! A mae fewn, a mae'r Barri yn gyfartal. Cwta 10 munud o'r ail hanner yma. Ac Oli Hulbert yn gwneud yn wych o Ongleton i ddod â Barri yn gyfartal. Aaron Williams, a Poole yn brwydro ar yr asgell. Poole o'r bas yn un llac. Snaith, y cyfle i Barri fynd ar y blaen, ond Snaith yn syth at y golwr. Y gic gornel. Tuag at Snaith yn disgyn yn y cwrt Cosby, y peryg dal yna i Cei Connah. Ond Williams Magidson yn rhoi di ergyd o heibio i'r postyn. Blerwch yn yr amddiffyn gan Cei Connah. Armstrong ar gic hir ymlaen, Snaith. A Snaith yn mynd i gael ail gynnig o. Ac yn gweld Schwank mewn lle, Schwank i mewn i'r cwrt Cosby. Mae ganddo fo gymorth ond yn penderfynu mynd i hun. Marriott. O, pold gan Marriott. Wel, oedd pawb yn disgwyl croesiad. Ond Marriott yn mynd am yr ergyd. Ac oedd angen i Armstrong fod yn effro yn y gol i'r Barri. Y gic gornel i fewn tu'r canol. William Magidson yn acrobataidd. Y bel di dod allan at Patton. Iorwerth ar y postyn bella o nachu arbediad Campus. Y peryg dal yna yn erbyn y trawst. A'r hwsyd ei gilydd. Mae Cei Connah yn llwyddo i glirio. Wel, Williams Magidson oedd efo y cyfle ac y brataeth cynta. Iorwerth efo'r peniad grymus ond yr arbediad yna. A dwi'n credu William Magidson eto yn erbyn y trawst. Poole at Edwards. Edwards o dan bwysa yn chwilio am bas tuag at ei golwr o. Ond i o heb weld bod Oli Hulbert yn llechu yn y cwrt Cosby!
Ac mae Oli Hurlbert yn siŵr gen i wedi bachu'r triffwynt i'r Barri. Noah Edwards yn rhoi di dîm i hun o dan bwysa. Fe nath Ratcliffe yn dda i arbed y cynnig cynta, ond Hurlbert yn selio'r fuddugoliaeth.